Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Nej ib txhia nug nug Vev Vaj tus xov tooj, ces zaum no kuv muab tso rau hauv no, kuv muab tau lawm kuv muab tso rau hauv no, hais nej leej twg xav hu rau Vev Vaj los nej hu ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Nws lub neej yeej txom nyem kawg na, hais nej leej twg ho pom los ho pab hlub os. Nws txom nyem kawg nkaus li. Ua neej nyob ces yeej tsis xav tau txoj kev zoo li no tab sis ua neej nyob tsis pom txoj moo, ces kuj tsis pom qab hais li cas. Es nws tus xov tooj kuv muab tso rau no, nej leej twg pom los nej ho xav hu rau nws los ho hu na. Ib txhia kuj nug nug ces kuv muab tsis tau, zaum no kuv muab tau lawm ces kuv muab tso rau hauv no. Nej pom los nej ho pab hlub, pab txhawb dej siab rau nws. Nws ob txhais ko taw ces zoo li no mus tsis taus kev. Kuj yog ib qho tu siab thiab txom nyem rau nws lub neej kawg. Kuv mus thaij zaum no yuav yog zaum kawg lawm, tej zaum kuv yuav tsis mus thaij lawm. Yog nej leej twg pom los ho pab hlub pab txhawb nws thiab. Nws yog ib tug nkauj Hmoob Vaj nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj, lub zos Sim Av, lub xav Kim Npos, lub hiam Phu Yees, lub xeev Xeem Las. Yog nej leej twg pom ces ho pab hlub pab txhawb nws. Leej twg ho xav mus saib nws los ho mus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txom txom nyem li no ces kuj hlub kawg nkaus li na. Nej ho pab hlub nws thiab os mog. Nws kuj txom nyem kawg nkaus li. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yog tus tib neeg txom txom nyem, kuv ho kuj ua tsis laib thiab, yog leej twg pom kuv no ces thov leej twg pab hlub kuv, yog tias leej twg pom leej twg hlub tsis tau los txog cas, yog hlub tau los kuv ua leej twg tsaug thiab. Txawm tias kuv mus khwv los kuv khwv tsis tau thiab es yog leej twg ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob sab tim ub tim no ces leej twg pom los thov leej twg zam txim rau kuv, leej twg pab hlub tau kuv los kuv ua leej twg tsaug, leej twg hlub tsis. Kuj los hab, ib txhia phooj ywg lawv sau sau ntaub sau ntawv tias lawv yuav pab cas li los txog tais Vev no, neb piav me ntsis rau hauv no seb yog yuav, neb puas rho tau nyiaj los yog neb puas yuav muaj lub tswv yim yuav ua li cas kom lawv xa tau los rau neb. Kuv hais no na, kom yog kuv tus vauv hab kuv hais no ces yog kuv tus no ces yog kuv tus kwv tus vauv, ib yam yog kuv vauv es kuv hab nws hais li los kuv hais no. Nws kuv tus ntxhais nws ib yam nco lug nyob kheev los nws mus tsis los. Es ib yam li ces yog nws zoo saib es nws pab los ntsis tij saib tuaj los ntshe nws mus muaj tsis los rau maj rau suav ces nws saib ntev hais rau kuv tus vauv, tus vauv li mus rhuav li coj tuaj hlub rau kuv tus nyuam no los kuv tuaj ua me tsaug na. Muab tso rau no seb leej twg pom los ho pab hlub li cas los li hais. Peb nyob teb chaws no ces yuav mus mab mus suav xwb ces kuv ces wb yog neb txhais neb vauv ho yog tais Vev txiv hluas xwb ces muaj dab tsi los wb txaus siab pab tais Vev tsis txhua lub sij hawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog nej leej twg ho xav hlub txog tais Vev lossis nej ho hu xov tooj rau tais Vev los tau, hu rau kuv los tau, leej twg xav pab los li kuj los hais, kuv kuj ua lub siab dawb paug xwb, leej twg xav pab ho xa me ntsis los los ho pab me ntsis, leej twg ho pab lub cev khaub ncaws pom los yog dab tsi lossis nej ho hu rau kuv los tau, hu rau nws los tau. Kuv tej thaum kuv tsis muaj sij hawm los nws ho thov kwv tij pab mus nqa mus muab rau nws los tau, ho nej ho hu rau kuv los nej tso siab rau kuv los tau. Los kuv ces kuv kuj yog ib tug neeg dawb paug xwb es txaus siab hlub cov neeg txom nyem li no thiab xwb. Ib tsoom txiv tij neej tsa nyob zoo rau nej sawv daws.